Милая, ничего не сиди. Давай играй. У тебя где бутылка? Где бутылка? Я тебе дал бутылку. Что бутылка, Санан? Мелиса куп-куп. Мила, куп-куп, да? М-м, пена. Кумынь пена, да, сан? Умела вылять. А что мне делать? Мне надо тебя охранять. Вдруг чебултых? Я должен тебя поймать. А то захлебнешься. Ой, блядь. Ух ты! Красиво! Угу. Хитрее. Ой, пены сколько умела. Пена, да? Пена манжул, питӗ нумай, да? Мила. Мил. Смотри, Мил. Мила. Ку-ку. Мил, смотри. Ух ты, куп-куп. Ой, молодец. Матур. Мила. Мила. Мил, смотри. Мила. Мила. Ой-ой-ой. Пена мӗн чул, да? Сан пеном нумай, да? Чувашечка, очаровашечка. Мила. Все? Мила. Смотри, Мила, Мил. Мила, кунта пӑх. Все? Все. Все.